Talum, adorong sota mulai, ohom maita martangyang di bagasan rohat tabi. Amin. Pangulani Huria Gereja Metodis Indonesia kasih karunia pasahaton moleate tusudi hita naro marminggu di sadarion. Rima ita janjong tai dehoma Yesus saingani. Jadi duk songoni panguseok kuma todiku tunasa sibuk gabe manurangi ma aka anak muna dohot guru muna marnipi ma aka situa muna jala maralatan aka doli-doli muna marhite-hite guarni di mata ama dohot guarni anakna Yesus Kristus dot gorni ton di perbadia na tropalangi do tanoon sai di pasarom madamena tuto ditabe. Amen. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 102 ayat sada dohot 2. Rosita
Rap mahita martangiang ima tangiang panindangon rap mado mahita. Ale amanami na di bona gijang namanopahami sian holong roham namangarawati hami marhite-hite holong ni jalana patau kami di bagasan holong ni roham mardongan hasere puniroha uperhatapot kami do nasolong hami ho sian nasaroha tondi pikiran dohot gogo nami jaladongan ipe dang huwa holong hami sangon pakolong ni Kristus diam namian dongolum di bagasan tondi nami alai utulak kami doi marhite-hite pangalaon nami utulak kami do tondim dang huraruti hami lomoni roham ipe sesama nasadusa nahulahami urupi mahami paturehon pangalahon nami jadi bagasan panugu-nugu tondim mahami disude ulaon anai ngulon nami tujulanon asa kami patar di bagasan kami do di bagasan saluhut halak amuloni panopoyomu mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ohom mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Atasi patogorto di tuhita, saya lulihamu ma Jahoba bisa terbahe dope jupang ibana. Jauh hamu ma ibana bisan jonok dope ibana. Saya ditadikon halak parjahati ma dalanna jala jolma pergi duki aka sakapna. Saya mulak ma ibana tu Jahoba asa mar pengulahi rohana mida ibana. Dohot tu de batata ai buas do rohana manalesei. Amin. Rap mahita martangiang imatangiang ali amanami. Ali amanami dari bona ginjang saya bilarba dia ma guarmu. Saya roma harajamu. Saya saut ma lomon roham di motongaon songonna di bona ginjang. Leon matuhami sagarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami. Di dosa didongan namar dosa suhami. Unak kami togio tu pangunjunan. Palua mahami siapa ngago. Ai horona punah harajaur. Dot hagogoon. Dot hasangapon. Rodi saliling dileleng na. Amin. Majaha mahita marsuring-suring. Ima sian buku nabadiai. Pesalmen 104 ayat 24 sahat 25b. Di ayat parpudi hanon rap hita majaha rima hita jongjong. Tongnom mahata ni dibata. Tung nalan situtudo aka jadi-jadianmu ale Jahoba. Salu nai di pauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Tole laut inawdalga jalan lambas, di sido rumamang aka buluk-buluk nasa hagilangan, binatang aka na met-met rap dohot aka na balga. Di sido mardalani aka parau, tole buaya na jina dihonmu, asa marmeam-meam disi. Saluhut nasida maranap tuho, asa leononmu samangan nasida kinabe. Molo dilian ho di nasida di jopu tinasida. Molo dipati deko tangamu butongan nasida di nadinggani. Molo ditabunya hoko bohin kolsoan manasida. Ditait homa hosanasida moding manasida. Jalan mulak nasida tu orbuk nasida kian. Molo ditongos ho todim tartupama nasida. Jala di pai baru hodo rupani tanoon. Sayro di salilileng nama hamuliaun yang Jahoba, marlas ni roha ma Jahoba mija aka jadi-jadian nai. Molo ibana maramereng tanoon jadi humutal ma, di jama aka duluk jadi martimus ma. Edi honoku ma Jahoba salileng di ngolukku, upalu perhanaloan ma au puji batabku.
saliling adong dodeau. Saya di halamohon rohana ma nian pikiraku yang goau saya marlas niroa doau mida Jahoba. Saya siap manian aka perlusa sian tanoon jala unang adong me aka perjahat. Puji ma Jahoba Alin todiku. Rak ma ita mangendeon sangap ma diama. Sangap ma diama. Dilihat portubion rap mahita madok maka tidak kon hata apur siatai rap madok mahita au korsea di bata Jahoba ido ama pargogo na saha tudusan na tunompar langit do tano au korsea Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabean sian terperbadia adorang suhabubuan ido tuata na tumau na bernit di panguluan ni silatus nama te tarpajal do ibana diaw pinar silang jala di tanom dungi mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudu di siamun di bata Jahoba amanai pargogo na sahal tu dosani isi mai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi alak na mangulu do namate au korsea iton di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau ni ala Kristen aka nabadia do dia sesani dosa do dia tai do mandok mulak mangulu do sogo dang ini halak nang mate do dia nguruna nasora sudah amin udul mahamu tabigi ma korsian PWMI.
Epistel patujolo ni Jamita di minggu kasadarion ima nadianet sian kitab Rom balu ayat 22 sahat tu 27 dahama tapai hut ma di bagasan rohat tabi tongonom ma hata ni di bata ai taboto do Setong dope rap marhoi jalama bebe nasa na tinopai. Akum nii nak kita akan nang majalo patu monau dito dii marhoi-hoi di bagasan rohata. Paima imahon hahanakon asa disi marhaluaon pamatakta. Aitong dope makirim hita aka naung malua. Alai moloni ida na nihirimi dak pakirimen bedui dohonon. Ai margua hirimon anggodung di ida mata. Alai molo makirim hita dinaso taida dope marbenge ni roha maita paima imahotsa. Alai nang tondii diurupi dohita dihageleot tai. Aidak taboto manang aha natama si pangidoata gabe di odihoto di ido hita mar hite hata na hinohonion nai na so takas hinatahon alai diboto si tadarohaido na pinarohahon ni tondii ai marguru tulomoni rohani di batado pangondihonna di aka nabadia martua ma aka na upg hata nidibata jala nau pepsa. Amin. Pasahat piliom mahita jala madur tujolo lao tudana misi. Tongonom mahata nidibata. Pilion matu debata ha muliateon jala gararima aka baga-bagami tu natumibul. Peliok kamu ma pelion hati goran. Dalam marhaposan tujahuba ma amu. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 105 ayat sada dohot tulu. pasu-pasu, oh Tuhan.
Tabigi ma tikting ni huriata. Horas madihita sasudina, salam sehat ma tuhita. Tabigi ma titing nuhriata namasa di bagasan nasa minggon. Minggu tanggal 27 bulan 5 25 sadarion mardurung tujolo dohita tuha porluon dana misi. Selasa tanggal 25 Mei 2020 sada di Patupa Pertanian Sektor Kampung Anggrung, Medan Baru Sada, Medan Baru 2, Padang Bulan Sada, dohot sei si kambing di gereja masuk pukul 10 waluip. Porludo diharapon sudehita nomor domisili di setiap sektoron asarohi taman dohoti pertanian sektori imadiari Selasa. Kamis tanggal 27 Mei 2020 sada, pertanian PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10 pituip. Dohot pertanian P2MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 siawip. Jumat tanggal 20 Mei 2020 sada, sermon LS, CLS, dohot majelis di Patupa di gereja masuk pukul 10 waluip. Sermon guru sekolah minggu di Patupa di sekolah minggu masuk pukul 10 siawip. Sabtu tanggal 20 Mei 2020 sada, kelas katekisasi Sidi diadakan secara Zoom masuk pukul 10 wib. Pertanian P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 siawip. Minggu tanggal 30 Mei 2020 sada, persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruang ibadah. Damang nainang nadi hawalongan, akar ruas ni huria namar ulang tahun perkawinan siang tanggal 20 tolu sahat rodi tanggal 20 sia Mei 2020 sada godangna dua keluarga. Namar ulang tahun ruas ni huriata hari hatu tubuh siang tanggal 20 tolu sahat rodi tanggal 20 sia Mei 2020 sada godangna 10 onom halak. Hatan itu hata natar surat di Pesalmen sia 12 ayat 10 tolu sahat rodi ayat 15. Ianggo partigori say namar tumbur do songon harambir songon sadahau ares di Libanon do iba namar tunas akan nasinuan di bagasan bagas joro ni Jahoba marbunga do nasida di bagasan aka alaman ni debatata say marpinopari do penasida nang du ubanon marmiak jalaratado nasida. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasahaton, selamat ulang tahun, ganjang ma umur muna, hipah jalagok lasni roha mahamu totong, Tuhan Yesus Kristus mandongani hamu. Nama ragam, demi keamanan dan kenyamanan berkaitan dengan situasi pada saat ini, gereja mengharapkan supaya setiap ibadah minggu mobil diparkir di lapangan PKMI 1 Medan. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang beribadah di rumah masing-masing dapat memberikan persembahan atau persepuluhannya melalui nomor rekening gereja dan bisa juga diantar langsung ke gereja. Songonima titing namasa di Mingguta Sadarion tapasada maruhata martangi yang mahita. Tuhan Allah kami yang di sorga, kembali kami datang pada saat ini Tuhan kehadirat-Mu yang Maha Kudus.
Dan pada saat ini kami hendak menaikkan doa-doa syafaat kami dan syukur kami kepadamu ya Bapa. Kami menyerahkan setiap anak-anak-Mu yang saat ini kami bersama-sama dapat beribadah di tempat ini, di tempat-Mu yang kudus ini. Tuhan kiranya boleh memberkati setiap anak-anak-Mu ya Bapa. Bapa di sorga, Bapa yang terkasih, Engkau tetap Tuhan bersama kami, melindungi kami. Engkau tetap Tuhan memberkati kami. Begitu banyaknya berkat-Mu yang kami terima Bapa di dalam 1 minggu sepekan ini. Ini semuanya Tuhan bukan karena kehebatan kami, tetapi Tuhan karena Engkau Bapa yang turut campur di setiap langkah hidup kami, sehingga kami mampu melakukan semua aktivitas dan pekerjaan kami ya Bapa. Ini semuanya Tuhan karena kehebatan-Mu. Tuntun kami Bapa selanjutnya di dalam menjalani hidup kami ke depannya. Tuntun kami Tuhan agar kami terhindar dari sakit penyakit, khususnya dari virus corona yang masih melanda pada saat ini ya Bapa. Tuhan Yesus, kalau kami Tuhan tidak dapat menjaga diri kami sendiri, tetapi Engkaulah Bapa yang melingkupi kami dengan sayap tangan kuasa Roh Kudus-Mu ya Tuhan Yesus. Sehingga kami Tuhan dapat bersyukur dan bersyukur menjalani kehidupan kami saat ini. Tuhan Allah Bapa kami yang terkasih, berkati pekerjaan kami Bapa, berkati kami dimanapun berada Tuhan. Kami yakin dan percaya semuanya kami bisa dengan menerima apa adanya, dan tetap kami Tuhan bersyukur kepadamu. Bapa di sorga, Bapa yang terkasih, kami juga berdoa Tuhan bersama-sama dengan anak-anak-Mu di tempat ini di dalam doa syafaat kami. Untuk kerinduan jemaat-Mu Tuhan Yesus, baik itu di dalam usaha, baik itu Tuhan di dalam pekerjaan. Tuhan berkati setiap pekerjaan dan usaha anak-anak-Mu di gereja ini. Bapa di sorga, tetap Tuhan memberikan sesuatu kesabaran sehingga Tuhan anak-anak-Mu ini dapat bersyukur dan menerima berkat dari-Mu ya Bapa. Tuhan Allah Bapa kami yang terkasih, Tuhan Yesus kami yang sungguh baik, kiranya Tuhan menolong mereka untuk tetap bersandar kepadamu Bapa, sehingga kuasa-Mu tetap percaya bahwa Engkau adalah Allah yang dapat menolong tepat pada waktunya ya Tuhan Yesus. Kami juga menyerahkan setiap orang tua kami yang lanjut usia. Tuhan boleh memberikan kesehatan dan kebahagiaan, demikian juga kekuatan, sehingga mereka dapat bersukacita ya Tuhan Yesus. Sehingga mereka tetap bersandar kepadamu di hari tuanya ini, dan dapat menjalani kehidupannya dengan campur tangan Tuhan. Bapa di sorga, Bapa yang terkasih, kami juga berdoa kepada jemaat-Mu yang berulang tahun pada saat ini, yang berulang tahun perkawinan, bahkan berulang tahun hari kelahiran. Tuhan telah menambahkan umur kepada mereka. Tetap Tuhan mereka berkati Bapa, sehingga mereka bersyukur dan bersyukur apa yang Tuhan berikan berkat kepada mereka. Demikian juga negara kami ini kami mau serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu Tuhan Yesus. Berkati pimpinan kami yang tertinggi sampai yang terendah di pelosok desa, sehingga mereka memimpin negara kami ini dengan takut akan Tuhan. Engkau berkati Bapa khususnya Tuhan, yang terjadi negara kami ini ya Bapa di sorga, tentang virus corona sampai pada saat ini Tuhan semakin merebak, khususnya di kota kami, kota Medan ini ya Bapa di sorga. Tuhan, Engkau buat kami semua rakyat Indonesia mulai dari Sabang sampai Merauke agar mematuhi protokol COVID-19 ya Bapa, sehingga tidak terjadi Tuhan penularan COVID-19 ini di antara sesama kami.
Tuhan Yesus, Tuhan Allah Bapa kami yang baik, jauhkan dari segala hal-hal yang tidak kami inginkan Bapa, jauhkan dari segala kejahatan ya Tuhan, agar kasih yang daripada Tuhan ada di dalam kehidupan kami, rakyat Indonesia ini ya Tuhan Yesus. Bapa di sorga, Bapa yang terkasih, kami juga berdoa Tuhan untuk pelayanan hamba Tuhan di gereja-gereja dimanapun berada, khususnya di gereja kami ini, GMI Kasih Karunia ini ya Tuhan Yesus. Engkau memberkati pelayanan mereka ya Bapa, agar mereka mendapat urapan Tuhan Yesus Kristus, agar mereka benar-benar melayani dan membawa anak-anak-Mu lebih percaya, mengimani, dan lebih tulus untuk menjalani kehidupan keiman percayaan mereka ya Bapa di sorga. Demikian juga untuk pimpinan jemaat kami di gereja ini Bapa, untuk Bapak Pendeta J. Saragi dengan Inang Pendeta Boru Marpaung, beserta Inang Pendeta Tamri Sitorus. Tuhan berkati pelayanan hamba-Mu ini, berkati kesehatannya Bapa, berkati kerinduan-kerinduannya ya Tuhan Yesus, berkati anak-anaknya, berkati keluarganya ya Bapa. Dan kami saling mengasihi di antara sesama kami di gereja-Mu ini, sehingga terjalin kasih yang daripada Tuhan, damai sejahtera dengan sukacita yang daripada-Mu Bapa. Bapa di sorga, Bapa yang terkasih, demikian juga Tuhan orang-orang yang sakit, dimanapun berada mereka Tuhan, khususnya jemaat-Mu di gereja GMI Kasih Karunia ini, yang sakit penyakit, Tuhan sembuhkan, tiada mustahil bagimu. Khususnya Tuhan yang sakit di dalam terkena virus corona, kalau Tuhan mengatakan sembuh, pasti sembuh ya Bapa. Urapi berkati para dokter yang merawat mereka, sehingga para medis ini dapat menjalankan pekerjaannya dengan berkat yang daripada Tuhan. Sehingga mereka para medis ini Tuhan terhindar juga dari virus corona, karena ini pekerjaan mereka untuk mengobati para yang sakit dimanapun berada Bapa. Tuhan Allah Bapa kami yang terkasih, kalau Tuhan yang mengatakan sembuh, pasti mereka sembuh ya Bapa. Kuatkan iman percaya mereka, dan mereka tetap mengimani dan selalu mengandalkan Engkau ya Tuhan Yesus. Bapa di sorga, Bapa yang terkasih, sebentar lagi Tuhan kami akan mendengarkan firman-Mu yang disampaikan oleh Bapak Pendeta J. Saragi. Tuhan Kau urapi hamba-Mu ini, lebih kami urapi berkati jemaat-Mu Bapa, sehingga kami bukan hanya pendengar yang biasa, tetapi Engkau buat kami Tuhan sebagai pelaku-pelaku di dalam firman-Mu. Karena firman-Mu itulah yang dapat menguatkan kami. Karena firman-Mu inilah Tuhan yang dapat membuat kami sehingga kami dapat menjalani kehidupan kami sehari-hari, mendapat berkat yang daripada-Mu Tuhan. Semua Tuhan, apapun kami mohon di dalam doa-doa syafaat kami saat ini, Engkau Tuhan mendengar, Engkau Tuhan yang mengabulkan. Sepulangnya nanti Tuhan kami dari tempat ini, Engkau antarkan kami ke rumah kami masing-masing, sehingga kami dapat beribadah lagi minggu depan di tempat yang kudus ini Bapa. Persembahan yang kami sudah berikan, Engkau pakai Bapa untuk memakai program di gereja-Mu ini, sehingga gereja-Mu ini lebih maju, lebih mengandalkan Tuhan Yesus saja. Terpuji dan termuliakanlah Engkau Bapa. Di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucapkan puji syukur kami, hanya berpengharapan dan kehendak Tuhanlah yang jadi. Amin. Lau manomo-nomo hatan itu hata, napina saha ni amang Pendeta J. Saragi, tapuji matu hata, sian nomor 107 Rimahita Jongjong. Oh
tapasada rohatta martangyak kita. Puji-pujian dohot mauliate disubahon rohana minapungon tuadopan muale Tuhan. Disiala asi dohot holong ni roham namalugu-lugu kami. Terbaik kami merhahi pason mengulahon akau laon nami. Mauliate di hole Tuhan pinuji pinasangap makwarmu. Merhiti hai pasan na nilihonmu. Bui hamiro tu bagas corom. Memuji pasangapon kwarmu nabadiai. Romaho tutonga-tonga ni pengwan nami merhiti todim. Asa perbadiai mahami saluhutna. Terlumubi dinalau mana ngihon hatam. Urasi rohanang pikiran nami merhiti todim. Asamian hatami di ngulu nami. Pakyon nami di dalam lau memuji pasangapon kuarmu. Atong hale Tuhan pakulingi mahami merhiti hatam doho todim. Ainunga rade hami manangyosa. Jalan apa sompe dinalau pasahatun perbadiai jala pargugui. Jalo matang yang nami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Salum madita saluna horas. Hatani debata nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion ima natar surat sian buku nabadia ulau ni apostel biddu 2 memukama sian ayat perjulu sahatu ayat 20 sada asa tajahama masoring-soring au majahana ayat perjulu ruas nitu hatta majaha ayat na paduahon di ayat 20 sada nung rap majaha mahita sonon maidok di ucaha di bagas kuar nitu hatta jadi dung jupang ari palima puluhoni Pentakoste pengumuman nasida saluhutna disada inganan. Jadi terida ma dinasida suman tudila ni api namar jilam-jilam disonggopi ma ganup nasida. Alai adong ma akka Yahudi na maringanan di Jerusalem halak na daulat sian salut bangso na dituru ni langit. Jadi termali mana sida saluhutna jalalongang akanin nama dahalak Galilea saluhutna sida nama katai halak Partia dohot Media dohot Elamit dohot akka nama ringanan di Mesopotamia di Judea dohot di Kapadosia di Pontus dohot di Asia. Akka halak Kreta dohot halak Arab
dihatattabedo itabege dihatahon na sida akka ulaun habal gaon ni debata. Alay mangisahi do na deba akanin nama go anggur na tonggi do na sida. Aya pala na mabuk hamion songon na tinuhason muna ay pukul siya do penuaing. Dia ka ari parpudi ninna debata usahonok kuma sian todikku tunasa na mardaging. Gabi manurirangi maak ka anak dohot burumuna, maralatan maak ka duli-duli muna, jala marnibi maak ka na tua-tua muna. Dungi patupok kuma akka halongangan digijang di langit, akka tadda dituru di tanoi, ima mudar dohot api, dohot timus na marhalimotang. Rakmay tamadok, jadi disima malua ganop nama joguar ni Tuhani. Amin. Ido sahatna. Dihamu amanami inanami na hinaholongan. Ia minggu sadarion ima minggu Pentakosta na marlapatan may hasa saur ni toddi porbadia. Mulu dihala Yahudi didok may ari na pa 50-hon songon na somal di pesta na pinatupa ni nasida ima pesta las ni roha manang pesta panen. Jadi di pasomal nasida do merpungung di Jerusalem duk salpu pesta Paskah. Jaydang mula do pinasida tu tanabe duk salpu pe pesta panenon baru adong na mulak tuhu tanabe. Alaim di padan narobi di padan na baru gabe diguhi de batamay dang pesta panebe guarna alay pesta di hasasaur ni toddi porbadia. Nakaning nung atajaha jalata payudihut hata ni debata ima dihasa saur ni toddi porbadia tu saluhut akkahalak na porsea na maringanan di huta Jerusalem tiki alana marpungudo torop halak na daulat sian desa Nawalu di huta Jerusalem tiki. Dihamu amanami na namin na hinaulongan mulo di hata Heber didok ruah ima na marlapatan toddi ni debata. Alay mulo di bahasa Gerik manang di bahasa Yunani didok pneuma ima na marlapatan angin atau napas. Jalan akaning dung tajaha jalata pahihutihut didok hatani debata
topuma suara siya gigjang songon parangongos ni alugo na mangubus. Songonima parsaor ni todi porbadia songgop tu saluhut akan amarpungwi. Diusehol debata todina tunasidabe gabe dia tu sinasida ma akka berita nauli na nihatahon ni apostel i nang penasida narona marpungwi siya maragam huta, siya maragam bahasa alay di boto nasida dia tu sinasida hata na nihatahon ni akka aposteli ima ulaon na pinahot nito di porbadia tu saluhut ak kahalak na porsea. Alana adorak soro dope tod di porbadia totong dope nasida di bagasan roha biar doho roha ganggu mabaritahon berita nauli na binege nasida nang penung dito nung didok Tuhan Yesus ditikin na hehe mana sian hamatean ditikin na pinatari dahon ni mana dirina unang ganggu behamu nina Tuhan ido alay totong lupe nasida di bagasan biar doh ganggu ni roha alanido bane dito nahot Tuhan Yesus ikopay mau muna do hasasaor nito di porbadiai dukkonipe margogo hamu makatahon hatani debata jala margogo hamu mabaritahon berita nauli alana diamu amanami na nami na hinaulongan ido dihatahot wata Yesus tikirap do pe mana do akkasisianna mulot na jaha di Yohanes bidu 14 ayat 10 di dok Tuhan Yesus nalau peau na para de ingana doau di hamu jala di Yohanes 10 ayat 10 di dok jala mololau peau na suruok kuma tod di hasitongan Rom manopotam jalaido tonaido na pinasaut ni debata di bagasan kuarituata Yesus Kristus artina manginang dang margabus Tuhani dipenuhi imana do akka jaji naung dihatahon ni manahian jalamulo saur to di porbadia jalamulo roto di porbadia tu bagasan halak na porsea to di ima na madongani na sida to di ima na mangapuli na sida to di ima na mangurupi mangajari paingot tondot maparguguy na sida dang mabiyarbe na sida makataon hatan ni debata nangpe gudang akka pangujunan naro tu na sida alana takas taboto dung saur tol dinu purbadia marbarita nauli akka siseyani lemu gudang do akka pangujunan tu na sida alay dang mabiyarbe na sida bahkan dang mabiar nasida mate alana nunga di boto nasida jala nunga di pargugui tol dini debata nasida jala dihatahod dibuka tol dini debata pangat tusio di rohanang pikiran nasida taringot Tuhan molo pe mate nunga di para di debata di nasida harajaun benua gicang. Jadi di hamu manami na nami na hinahulungan di namarpungwi akasisea doh torop halak na porsea di huta Jerusalem tiki
diuseho to di purbadia ma todina tu salhut akana porsai. Jadi dia nakaning di paroni to di purbadia songon suaranya lugu. Memang itulah pengertian daripada roh, angin dan roh. Jadi dihamu ama nabi na ina namin na holongan dungi muse tadda haroro ni debata ima selalu dipakai dengan lambang api. Molo taingok do tikisi Musa na pajupang do debata dibereng imana do lambang api. Semak belukar yang terbakar itu menandakan kehadiran Tuhan. Jalaupe di Haroron itu di Perbadia melambangkan lidah api. Itu membuktikan kepada setiap orang yang percaya bahwa dia memperoleh iman, memperoleh keselamatan, dan memperoleh jaminan kehidupan. Jadi dia mua namin hinaholongan menangisi naung terdidi di bagasa tol di Purbadia dang mabiar bagaimana memberitahon berita nauli jala bah kadang mabiar bagaimana manuput hamatian ala nunga adong jaminan bahwa nunga milik ni debatai mana. Itu tahapur sehari sebagai halak Kristen hita. Namia tordini debata madongani hita mengepuli rohanang pikirata molo pe marsa kita molo pe roh akaragam di pangujunan alai to di Perbadia madongani hita molo didok di Yohanes bidusa pulonomi aku akan mengutus kepadamu seorang penghibur molo di bahasa Yunani dok parakletos pendamping mendampingi. Roh Kudus itu akan mendampingi, akan menyertai kita dimanapun, kemanapun kita pergi dan apapun yang kita lakukan. Jadi dang tadi konon ni tod di Perbadia hita, dang tadi konon ni bata hita. Ido benai dok tuata Yesus. Di Matius 20 ayat 22b nadong anak kudohamu rasa ujung ni tanoon dak tadi konok ku hamu indate dak secara daging be Tuhan Yesus madongani akasiseanna madongani akan aporsea tu imana alai secara toddi alana mulo secara daging imana madongani terbatas moloro imana itongat-tongatta dang boyro imana tupunguan permingguan di tempat na asing alai dung secara toddi ro imana tu tongat-tongatta alai boy do ro imana tu saluhut akka pertangyangan permingguan na adong di pertibion ima hagugun ni debata di bagasa toddi Perbadia. Jala to di ima pargugui hita sada tujuan na paling utama di hasa saur nito di Perbadia tu hita di lehon gogo asa barani hita maka tidak kun hata ni debata hidup benna molo ditiki minggu Pentakosta songonon tapapungu pelean tu misi lapatan na mendukung pelayanan misi gereja molo pedang boy hita lau marbarita nauli ale adong naring dihususson na boy lau tikina marbarita nauli dihamu amanami na namin na hinaholongan dakya marjadji debata tu hita molo mangulu hita di Portibion molo tahutto ni mana dang gabi malua hita sian ragam ni pangucunan
manang ragam ni kapar sahiton. Jajini Tuhan Yesus dong anakku dohamu ido jajina. Urupakku dohamu. Mulut tajaha hatani debata nadi Matius bidu 10 sada ayat 20 lui amangena. Marilah kepadaku. Romahamu akan lalu jajalana sorat asahu pasonang. Ido jajina. Dangadong ido tuata Yesus molodungi tonokku hamu gabe dang tauna muna be kabar sahiton dang tauna muna be kabar kilo dangi alai molo rohi ta tu imana tabuan akka halu jautta tabuan akka arsang ni rohatta tabuan akka baru kilota urupan nama ita lehonom nama dalan asa sonang ngulutta ido manginang jala molodung tapakilalahon pangurupion ni debata molodung tapakilalahon bahasa-bahasa ni debata di ngulutta hatahom may turunganmu unang sipan di bagasan roham di bagasan ngulum ra sudehi tahyado makilalahon bahasa-bahasa dok pangurupion ni debata di ngulutta de manang na mekpe manang na balga alay asa mangulu asa tadana mangulu hapor syaotta hatahum may tuak kadongan basa-basa ni debatanong ni jalom baritahum may tuak kadonganmu pangurupian ni debatanong di pasatu ho tadana adong debata jalan margogo imana marhuasa imana di ngulum asa dohok donganmu makilala ido ben nasaur to di porbadia tuak ngulu ni salut halak. Jadi dihamu manami nanami nahin nahulungan adong sada misionaris manang parbarita nauli sian huta Inggris imana margoar Henry Martin mek do pe mana unga ditadi kono makna ngatading mayata kimana dia bapak nama na pagodak-godak ko ni mana sebenarnya sian keluarga paradongat don jala salah sadahalak nama lo jadi tujuan ni mana marsikola nang mabuat nang gabe ahli matematika dung tamma imana sarjana matematika moding ma bapakna tinggal may mana doho ibotona dohot penasehat spiritualna sa dapat dita jadi dung namodingi bapakna heado hidup bapakna ikon gabe na posoni de batado ho amang gabe taringok may mana tuhatani na toras nay akhirna gabe marsikola may mana muse mabuat hapad di tao duktam may mana marsikola hapad di taon masuk may mana tu badan misi diutus may mana tu India di si persajari mana ma bahasa India jala salah sada imana mana ma terjemahon Alkitab tu bahasa India ale dung mula imana muse tu Inggris gabe taringok may mana naing menterjemahon beberapa bahasa na adong di Arab jala mangido may mana asa diutus gabe misionaris tu tanah Arab jala duk sahat imana di Iran daerah Persia di Persia jari mana ma budaya ni halaki alanan nga mulo tahun 1200 samanginang Islam nunga mapan di daerah
Timur Tengah. Persia jari mana budaya ni halaki, persia jari mana cara boha asabui pas haton hatani debata, jala diterjemahoni mana ma Alkitab, sian bahasa Ibrani, Yunani tu bahasa Arab, dohot bahasa Persia. Jala disima ido imana sada hata nagebe motivasi tuak kepada berita nauli di dok imana roh Kristus adalah roh misi. Semakin dekat kita kepadanya, harus semakin kuat misi kita untuk memberitakan Injil. Imahata labu jonok kita tu debata ikon lamu girgir kita memberitahun berita nauli. Kala nih dia mau namin ay naulungan. Ya, sedarion sa imah hari Pentakosta di hasa saur nito di Purbadia to di ima namang rohatta namang ngajari hita asa girgir rohatta dinalaho merberita nauli manang makatidakon hatani debata asalamu torok halak na porsea tu debata. Amin. Bertanya kita. Mau lihat di huale di Batang di Syalahatam naung di Patol Hasso lopokon may di bagasan roha ng pikiran nami. Jalaw rupi mahami ale Tuhan makatidak ko ni tu salut halak na porsedo pet na so porsedo petu kuarmo asa mersangap mermulia ho de bata jalo matang yang nami na upasat tami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Asarim mahita salu na jongjong tidok hata ni de bata gabi goktor di Purbadia mana sida saluhutna. Jadi mamukka marpakuling na asing mana sida marguru tu pangalehon ito di itu na sida makatahotsa. Amin. Tapuji de batata. Tapuji de batata. Pasu nasian debata, saya dipasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu, dipasodakon Tuhan debata mabuina Tuhamu jala asi marohana midamu, didopakon Tuhan debata mabuina Tuhamu, jala dipasaorhon madamena tutom dimunabe, amin.